Фӕндаг аразыны куыстытӕм ӕрывнӕлдтой ацы аз уалдзӕджы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ кусджытӕ архайынц, цӕмӕй фӕуой снысангонд ӕмгъуыд ноябры мӕйы кӕронмӕ. 15 километры йӕ дӕргъ кӕмӕн у, ахӕм фӕндаг бирӕбӕрцӕй фӕрогдӕр кӕндзӕн Цъинагары хъӕуы цӕрджыты уавӕр. Ныр уыдон бынатмӕ хӕццӕ кӕндзысты тагъддӕр. На этом объекте все земляные работы полностью завершены. На сегодняшний день работы ведутся, там осталось около 20% укрепительные работы. На 50% там работы завершаются, уже завершены обустройство дороги, это элементы безопасности дорожного движения и включают они там дорожные знаки тоже. Громӕй Цъинагармӕ фӕндагыл ис дыууӕ тӕссаг бынаты, сӕ иуы дӕргъ у 150 метры ӕмӕ иннӕмӕн та 49 метры. Ӕнӕмӕнгдӕр дзы хъӕуы быцӕугонд къултӕ саразын, ӕмӕ ацы куыст дӕр у фӕуӕнхъус. Паддзахадон унитарон куыстуат Орексбастрой-ы техникӕ иудадзыг дӕр ис арӕзтады бынаты, ӕмӕ куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц техникӕйы фӕндзай иуӕджы, иуыйбӕрц та у кусджыты нымӕц. Куыстытӕ цӕуынц дыууӕ фӕдыздӕхӕны дӕр. Цъинагары хъӕумӕ ӕввахс ма арӕзт цӕуы ног хид, уымӕн йӕ арӕзтад бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ фӕкъуылымпы. Зданием у нас по вине поставщиков конструкции на мост. Там у нас есть определенное отставание от графика производства работ, но мы сейчас даем рекомендации и ведем ежедневный контроль над ведением, над ходом работ на этом объекте, чтобы к намеченному сроку сдать этот объект полностью, ну, естественно, с хорошим качеством. Фӕндаг эксплуатацимӕ лӕвӕрд хъуамӕ ӕрцӕуа ацы аз ноябры мӕйы. Фӕндагаразджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ фӕндаг дзуапп дӕтдзӕн ӕдасдзинады стандарттӕн дӕр. Ӕмӕ сӕйрагдӕр та автомашинӕтӕ цӕудзысты хӕрзвадат фӕндагыл. Уыимӕ иумӕ Цъинагары зылдмӕ фӕндаг уыдзӕн бирӕ цыбырдӕр. Чертхъоты Регина, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон.